¿Te asombran las cosas en miniatura? Espera a que conozcas a los animales más pequeños del planeta. Vamos a contarlos. Primero, el murciélago abejorro, apenas pesa 2 gramos. Imagina algo más ligero que una sola moneda. Luego, la rana Paedofrine, de Papúa Nueva Guinea, de solo 7 milímetros de largo. Eso es más pequeño que la uña de tu dedo meñique. Y finalmente, el pez Paedocypris. Vive en aguas pantanosas y cabría en la punta de tu dedo. Las maravillas más pequeñas de la naturaleza. Prueba de que las grandes sorpresas vienen en paquetes pequeños.